Visión, una bendición de Dios. Es la nueva y otros que se preparen porque bueno, y un, un no. okay. And, okay. Uh, mejor dejémoslo así, pero otros uh, yeah. This, okay. this is the time. Esta iglesia tiene una característica. This church has a characteristic. Cuando alguien queda en embarazo eso como que se pega. When someone okay. is pregnant it like okay. spreads. Okay, perfecto. Okay, ¿estamos listos para hoy? Are we ready for today? Algo especial de Dios. From God. Hoy damos inicio a un ciclo de enseñanzas, 12 en total para este año. Regularmente las tendremos el, el segundo o tercer domingo del mes. El tema es asignados a la felicidad. The topic is to happiness. To happiness. Asignados a la Eso felicidad. Es lo que vamos a ver en estas 12 enseñanzas. We're going to see in these 12 y hoy vamos a dar inicio a ese grupo de enseñanzas. Tenemos un eslogan. A ver for si them. lo podemos decir en inglés. Conociendo el modelo de Dios para mi caminar por la tierra. ¿Cuántos quieren saber cómo hay que caminar aquí en la tierra? O sea, nosotros estamos buscando, sin saberlo, Cómo caminar en la tierra. So we're and how to walk earth. En vez de preguntarle al que hizo la tierra y al que nos hizo a nosotros cómo caminar aquí. Dígale que está a su lado, lado. You need to know. The, the, the person, tell the person that is beside you, tú tienes que saber the model of God el modelo de Dios, to walk on earth, para caminar por la tierra. Okay, ¿Cuántos desean conocer ese modelo? Okay, ¿Cuántos desean model? conocer ese modelo? To know this model? ¿ese modelo se resume en una sola palabra? This model can be uh, uh, just one, one word. Can be summarized in one word. Okay. happiness, felicidad. Happiness, joy, no felicidad, problem. felicidad, no joy, no, no, no joy, felicidad. Happiness. felicidad. felicidad. Diga happiness. conmigo felicidad. Say with me happiness. ¿Cuántos desean ser felices? How ¿Cuántos desean ser felices? Many to be happy? Los que no levanten la mano necesitan tratamiento psiquiátrico the that don't raise o their liberación. Hand, They need some liberation or something. Porque el que no desea ser feliz está grave. Because the one that A ver si conversamos un poquito. ¿Todos deseamos ser felices ¿o no? We all desire to be okay. happy, right? Perfect. Okay. The happiness is something we seek, decide and defend. La felicidad es algo que buscamos, que deseamos y defendemos. We make the decision hoping to find happiness. Hacemos decisiones esperando encontrar felicidad. Or with or, or we fear of losing it. O con el temor de perderla. Tememos perderla. We fear to lose it. Y cuando tomamos decisiones, nos influencia el deseo de encontrarla o el temor a perderla. Y muchas veces nos confundimos. And many times we get ¿Cómo nos confundimos? How do we get en que queriendo encontrar la felicidad, encontramos otra cosa parecida que es la alegría. En que queriendo encontrar la We find something different, which is joy. Confundimos alegría con felicidad. We confuse joy with happiness. Confundimos la felicidad también con el deseo con la pasión. We confuse happiness as well with desires or passion. Y en ese deseo de encontrar la felicidad. In that desire to find happiness, muchas veces perdemos la noción de lo que es la justicia hacia otros. Many times we lose notion of what justice. con el pretexto de defender la felicidad propia. Si para tú ser feliz tienes que hacer desdichado a otro, tú no eres feliz. Pero la pregunta para hoy... Es más directa, es en esta primera enseñanza. Vamos a tener tiempo para hablar de la diferencia entre felicidad y alegría, eso lo tendremos más adelante, pero hoy el tema esencial es: ¿qué es felicidad? Pregúntale que está a su lado: ¿qué es la felicidad? No, pero ¿Qué es la felicidad? ¿Qué es happiness? Okay. Si quieren les digo otra pregunta que sería más cruel. If, if you want I can give you another question that is a little bit more cruel. ¿Me la guardo o se la digo? Should I keep it or do I say it? Pregúntale a que está a su lado. Ask the person beside you. ¿Tú eres feliz? Are you happy? Diga, pues no va a responder con religión, diga. But don't respond <laughs> with religiousness. Si sí, usted en religión sí, si soy feliz en Cristo. No, espérate, espera. If the religious person says, "Yes, I'm happy in Christ." ¿Tú eres feliz? Ask, the, "Are you happy?" Buena pregunta, ¿no? That's a good question. Okay. Ser feliz. Being es el deseo más ferviente que el ser humano ha perseguido siempre. Es el más fuerte deseo que el ser humano ha perseguido siempre. El pecado nos robó la felicidad. Sin robó nuestra felicidad. El hombre perdió la felicidad que era una condición original. El hombre perdió la felicidad que era una condición original. Condition that we had. Al perder esta condición original se creó en el hombre un vacío de insatisfacción y tristeza. Al perder esta condición original se creó en el hombre un vacío no, we created a uh, emptiness of lack of satisfaction and sadness. Pero Dios nos hizo para que la felicidad nunca nos faltara. But God made us so that happiness would never lack in us. Dios nos creó y nos diseñó para que fuéramos asignados al estado de felicidad. But God created us and, design, and designed us so we could be assigned to the state of happiness. Okay. Veamos un salmo que todos conocemos. Y que me parece muy oportuno para describir la felicidad. Diga que está a su lado: no se desconecte, que la pierde. You, out. Salmo 1 Primero, los primeros tres versículos nos van a ayudar a entender un poquito la felicidad. Miren lo que dice el versículo 1. Lo podemos leer solo de español y lo seguimos ahí. Bienaventurado el varón que no anduvo en consejo de malos, ni estuvo en camino de pecadores, ni en silla de escarnecedores se ha sentado. La palabra felicidad y la palabra feliz, the word happiness and the word happy. cada una de ellas está una vez en la Biblia. Each one of them is only once in the Bible. No aparece más. It doesn't appear una vez se habla de felicidad y en time, otro pasaje se habla de ser feliz is about being happy. pero hay una palabra que en nuestra traducción define el mismo significado de felicidad there's a, there's in, in y es la palabra bienaventurados and it's the word blessed be. traduce felices it trans, it translates to happy, dichosos to joyful, realizados conformes a la voluntad de Dios To the will Eso es bienaventurados. That's being blessed. Este versículo que acabamos de leer. This verse that we just read, primero quitémosle lo de varón porque está en un medio machista oriental, digámosle varón o hembra. First, off, let's take away the word man because it's, it's it was written in a very uh, a manly, manly uh, a sort of Western culture. But let's put man and woman. Dice bienaventurado todo aquel. Blessed be everyone. Feliz todo aquel. Happy be everyone. Dichoso todo aquel. Joyful be everyone que no anduvo en consejo de malos not walk in the of the escuche la felicidad según, según el salmista no andar en el consejo de los malos ni estar en el camino de los pecadores Or stand in the path of sinners. ni sentarse en, el, en la silla de los que escarnecen ni sentarse en la silla de los que escarnecen según este versículo, According to this verse, la felicidad está ligada a con quién andamos. Tied to who we walk la felicidad está ligada a en qué camino nos movemos. It is tied to what path we move on. Y la felicidad está ligada al lugar donde descansamos. The place where we rest. Compañía, uh, uh, camino uh, path. y descanso. And rest. esos tres ingredientes marcan la felicidad. Three ingredients mark. si happiness. tú estás, estás en compañía de malos, la felicidad se te irá. If you are accompanied by evil then happiness will flee si el camino por el que tú transitas es el del pecado vas a perder la felicidad if the path through which you're walking on is the one of sin then you will lose happiness tú no serás feliz. and if the place where you take rest is not adequate in order for you to gain the spiritual strength that you need then you will not for happiness Give a okay. big round of applause Repítala una vez más diga conmigo them one more time. compañía Companionship, camino path, y descanso and rest. esos tres ingredientes son básicos Those three ing are basic. ahora viene a hablarnos más el salmista versículo 2 sino que en la ley de Jehová está su delicia y en su ley medita de día y de noche la felicidad está ligada al deleite la felicidad está ligada al deleite pero no es suficiente para darnos todo lo que queremos. It's not to give us that we want. Uno cree que estando en deleite está feliz. We that when we're in delight, ¿A ¿Cuánto les ha pasado de tener una alegría bien fuerte? Y decir, soy tan feliz. En verdad no es tan feliz, digamos, está feliz. En realidad, You're not happy, you're feeling se happy. feliz. You feel happy. El deleite nos muestra la felicidad. The light shows us happiness. Pero el salmista dice que hay algo más que el deleite. But the psalmist says that there's something more than just delight. Dice que la felicidad se, se encuentra cuando mi deleite de una forma consciente la recibo de la palabra de Dios. It says that happiness is found with my delight when I find my delight in a conscious way. From the Word of God. Hay gente que tiene una vida de deleite y no son felices. Pero ¿qué significa encontrar el deleite en la palabra de Dios de una forma consciente? Es cuando yo sé que en la voluntad de Dios se encuentra. Todo lo que necesito La felicidad es Caminar en la voluntad de Dios Y deleitarme en lo que Él ha preparado para mi vida Hay mucha gente que no es feliz No por lo que les falta not happy, not of they lack, Sino porque desprecian La voluntad de Dios para ellos they not of Están soñando demasiado Con cosas que Dios no tiene interés de darles. They're dreaming with so many things that God has no interest in giving to them. No son capaces de soltar lo que Dios sabe que les va a hacer daño. They're not willing of letting go to the things that God knows will harm them. Pero cuando tú aprendes a deleitarte en lo que Dios determina, empiezas a caminar a la felicidad. But when you learn how to delight yourself in what God designed for you, then you begin Versículo to Versículo 3. Esa persona que logra eh, rodearse, caminar y descansar. En busca in the de path la felicidad. And in the for Esa persona que es capaz de deleitarse en lo que Dios le dice. En el versículo 3 dice que tiene resultados. Escucha. Será como árbol plantado junto a corrientes de agua. Que da su fruto en su tiempo y su hoja no cae, y todo lo que hace prosperará. Los resultados de la felicidad the of happiness están más ligados con tus raíces que con tu fruto. Roots Todos pensamos que la felicidad es tener algo. We all Pero allí dice que la, la base de la felicidad es una raíz. But there he says that the base of happiness is a root. Tu felicidad Your happiness is more tied to the root where you're being fed from than what you, the fruits that you can obtain. Tu felicidad está más Your happiness is tied in a more strong way to the one that feeds you than to what you receive in the other end. Ahora dice que la persona que es feliz según este texto happy, text, está metido dentro de corrientes de agua así que la felicidad no es convertirse en un estanque lleno sino en un canal por donde fluye algo de ti así so happiness la no en un o un a deposit of water but turning into a river that is flowing continuously. Ten cuidado con lo que Dios te está diciendo hoy. Be Porque esta palabra te puede salvar la vida. Because this word could even save your life. Podrías llegar a viejo con muchas cosas siendo un perfecto amargado. get old with a lot of things being completely bitter. Si te consideras un depósito y tratas de llenar ese depósito, tendrás cosas pero no felicidad. If you consider yourself a deposit and to fill the deposit with many things you will be at the pastor but you will not have happiness. Pero si logras programarte como un canal cada vez más amplio. But if you are able to program yourself as a channel that every day every time it is wider and wider. Por donde las corrientes de Dios llevan bendición a otros. Through which the flows of God bring blessing to others. Será el resultado de tu, de tu bienaventuranza o tu felicidad. It will be the result of your blessing or your happiness. Ahora dice que es Como un árbol plantado. Ese árbol da el fruto al tiempo. That gives fruit in its La hoja de ese árbol no cae. The leaf of that tree does not y fall. todo lo que hace prospera. And that he does, La prospers. felicidad da como resultado fruto. Happiness gives as a result fruit. Estabilidad, stability. prosperidad. Estas no son la garantía de la felicidad. Todos pensamos que ser feliz es ser fructífero, ser estable y ser prosperado. Being fruitful, being stable, Pero según la Biblia no. Según la Biblia, la fructificación, la estabilidad y la prosperidad son el resultado de ser felices. of being happy. Si tú te enfocas en esta en conseguir estas tres cosas perderás la felicidad. If you focus on getting these three things then you will lose happiness. Pero si tú te enfocas en ser feliz según el modelo de Dios, But if you focus yourself in being just happy according to the model of God. Estas tres cosas serán un resultado lógico de estar viviendo en la voluntad de these Dios. These three things will be a result will come as a result of being happy in the will of God. Escúchame esto. To this. No existe mejor potencializador para tu vida que ser feliz. There is no better potentializer for your life than being happy. Si tú logras ser feliz te convertirás en una persona con capacidades sobrenaturales. Life, uh, tú tienes life. que buscar tu felicidad en Dios. You need to search for your happiness Defender in God. esa felicidad. Defend that happiness. Porque la felicidad es la que te da fuerza para batallar y ganar. Si tú lo logras todo y no eres feliz tú serás un desdichado cubierto de riquezas If you accomplish everything except happiness then you will be someone that doesn't find joy in anything Filled or covered with riches. Pero si tú adquieres la felicidad de But Dios, you the of God, la cuidas, you take care of it, la proteges, you it. los resultados a tu vida vendrán. Okay. Porque el plan de Dios plan of God es hacer feliz al hombre. Is to make man happy. Y cuando el hombre es feliz, está happy, listo para cargar lo que Dios le ha dispuesto. Then ready to Dale fuerte, fuerte el aplauso al Señor. A a to ok. Diga que está a su lado, ¿qué es la felicidad? So the you, what is happiness? Dígale, ¿qué es la felicidad? Them, is pues ya sabemos cosas, sabemos que la felicidad es estar en la voluntad de Dios. Pero vamos a analizar un poquito la historia de la felicidad. To of, of ¿Estamos todos happiness. enchufaditos? ¿Me dejan tomar agüita? Me tomo el primero de hoy. Ok. Génesis okay. 1, 31. Dios hace al hombre y hace todo lo que hay. Y mire cómo termina Dios después de que hace todo y lo mira. Y vio Dios todo lo que había hecho. Y he aquí que era bueno en gran manera. Y fue la tarde y la mañana, el día sexto. Dios termina de hacer. Dios termina de y se sienta y mira qué fue lo que hizo. Y dice que vio y dijo: Esto es bueno en gran manera. Al estilo mío es: Me sobré con esto. Esto me salió maravilloso. Y cuando Dios admira lo que él ha hecho, he did, entendemos que Dios nos diseñó para la felicidad.

Ahí quedó más o menos, pero el resto lo tienen que hacer ustedes. What if God had said, you know what, it's, it's so so, the rest you guys can finish it. Bueno, ahí le ayudé bastante. Ahora ustedes tienen que hacer lo de ustedes. What if He said, I helped you enough, now you gotta do your no. part in making this look nice. Dios que, que, que habita en el cielo. No, the God that lives in the heavens. El que conoce la excelencia por naturaleza. He that knows excellence by nature. Miró todo lo que había hecho para nosotros y dijo esto es bueno en gran manera. Looked at everything that He'd made for us and He said this is good in a good Grande fue lo que hizo. What he did was so que dice great. que los ángeles desearían disfrutar de esto como nosotros. <laughs> es decir, que lo que Dios hizo fue un cielo en la tierra. Porque lo earth. que él quería era venirse a vivir al huerto con Adán. Estaba aburrido de toda la liturgia en el cielo y de ángeles que solo dicen santo, santo, santo y no experimentan ningún tipo de gloria. A, a repetition in heaven, and angels that just say holy, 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 and don't experience any sort of delight. And God says, No. Need, we need to create a creature of that has our image and our likeness. Que haga, that does que that manages authority. Que tenga un por that has a universe to conquer. Y vio que era bueno en gran and then he saw it was good in a great way. Listen, you need to know that you were created to be happy. Olvida de todas las, las cosas que han incidido en tu, en tu tristeza. Pero Dios de por sí te hizo para ser feliz. Forget all the things that have uh, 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 been bathed by your sadness, but God made you to be happy. ¿Por qué fuimos creados para ser felices? Why were we made to Porque be? happy? Porque fuimos hechos por un Dios feliz y realizado. Because we were made by a God that is happy and fulfilled. A nosotros no nos hizo un amargado en un tiempo de depresión. We made by some bitter person in a time of depression. A nosotros nos hizo un Dios feliz We were made by God, realizado. Su grandeza era tanto en el cielo que dijo, me falta algo más. So said, Yo quisiera ser como un papá, pero no tengo con quién hacer hijos. Voy a crear hijos I'm create children para que mi realización sea absoluta. So Así que tú Eres la felicidad de Dios. Alguien está oyendo lo que Dios está diciendo. Tú eres la felicidad de Dios. A ninguno de sus ángeles jamás lo llamó. Tú eres mi hijo. None of his angels he never called them you are my son or daughter Al ángel que falló con los demás los echó del cielo The angels that failed with the rest they were casted out of heaven Pero para ti hay misericordia But for you there is mercy Hay gracia There's grace Dios es feliz cuando te mira ser feliz dale fuerte ese señor esa felicidad con la que Dios hizo al hombre that that God made man with, no estaba en el hombre mismo. Was not in man himself. Era la necesidad de encontrar en el hombre un complemento. Dios vio que todo era bueno en gran manera. Pero entonces cuando le dio a Adán su mujer, But then when he gave Adam his wife, dijo que esa era una ayuda idónea. Uh, uh, no. uh good help okay. ¿Qué significa esto en torno a la felicidad? And what does this mean in to es que la felicidad no estaba en Adán simplemente. It means wasn't in Adam. Sino que al crearle a Eva Dios le dice tu felicidad está en relación a lo que te rodea. When he Para tú ser feliz necesitas que alguien te complemente. El destino del hombre está ligado al medio y la gente con la que Dios lo rodea. People that surround him. Y ahí están Adán y Eva tomados de la mano cantando Somos felices. Pero aparece el pecado. El pecado le roba la felicidad al hombre. Sin the from man. ¿Por qué el pecado le robó la felicidad a don Adán y a doña Eva? No porque el fruto sabía mal o estaba contaminado

el verdadero problema de Adán y en torno a la felicidad. The, the real problem in, with Adam and Eve in regards to happiness es que el pecado los separó del que los diseñó para ser felices. Si entendemos eso, sabríamos que la felicidad está ligada en volver al diseñador. Si tú vuelves al diseño

Have la happiness. felicidad es volvernos a Dios. Happiness is returning to God. No para hacernos parte de la religión que lo predica. Not to make us part of the that is Sino para retomar en nuestra vida el diseño de él. But in our life his design. Si nos alineamos a Dios, If we align with God, activaremos los ingredientes necesarios para la felicidad. We will activate, activate the necessary ingredients for Yeah. Activar los ingredientes necesarios para la felicidad. Como como es acercándose a Dios. Y Dios es espíritu. God, God el eje de tu felicidad está en tu espíritu. Spirit, el eje de tu felicidad no está en tu cuerpo. que okay, le voy a dar placer al cuerpo para que sea feliz. Oh, no, so y viene el placer. Y parece que eres feliz. And it seems like you have Pero todo placer desencadena But every pleasure unleashes y profundiza hastío. Muy bien. Cansancio por el placer. Tiredness okay. por el placer. Okay. <laughs> For pleasure. Okay. Uh -huh. Y entonces te sientes más vacío que antes. So then you feel more empty than you felt before.

el pecador que tienes adentro te sentirás un frustrado en la vida every time the sin that you have inside of you comes out la base you feel frustrated in de this la felicidad life. está en tu espíritu the base the tu espíritu con dios las demás cosas se pondrán en orden if you're able to align your spirit with god everything else will align quiero que hablemos rápidamente to speak very quickly de 747 Áreas, no, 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 pero bueno, no, no. quítele, areas. quítele, quítele, aumentó demasiado. No, no, too much. That vamos a hablar de siete elementos que nos hacen felices. That make estamos, us estamos, happy. Are we in? ¿Estamos enchufados todos? ¿Estamos enchufados? Ok, in? vamos a verlo rápidamente. La primera. Okay. Be forgiven. Ser perdonados. Diga conmigo, ser perdonados. Me, being El primer ingrediente para tú ser felices es. encontrar perdón the first ingredient for you to be happy is to find forgiveness no no que yo soy feliz si yo camino bien si yo soy recto only oh, no, no no but I'm happy if I walk straight and, and I and I do everything right. Partamos de un principio, todos hemos pecado. Let's start from from, from the beginning. We've all sinned. In el some primer way. ingrediente para tu felicidad es arreglar el problema que tienes con Dios y tu pecado. The first ingredient for your happiness is to fix the problem with God and your sin. Mientras no te arrepientas, pues hacer lo que sea no serás feliz. If you do not repent, you can do whatever you want, but you will not be happy. Es tan determinante esto que es la primera obra de

sin y entonces and Él nos convence que no somos lo buenos que creemos ser o que aparentamos ser. Y el Espíritu Santo habla a tu alma hasta que te enseña y te dice: Mire, tú crees que eres lo mejor del mundo, pero la verdad es que eres un pecador.

Tú necesitas a Dios. Te vas a ir al infierno creyendo que no lo necesitas. If you don't not realizing that you need him. Salmo 32.1 32, Bien Bienaventurado. Blessed be. Feliz. Dichoso. Realizado. Fulfilled. Aquel cuya transgresión ha sido perdonada y cubierto su pecado. el primer ingrediente es arreglar tu situación de enemistad con dios the first ingredient is to fix your situation of of of, of not of enemies of being enemies with god

cuantas veces sea necesario confess and confess and confess as as porque si confesamos nuestros pecados Él es fiel y justo para perdonarnos y limpiarnos de toda maldad to cuántos desean ser felices arrepiéntete cabezón arrepiéntete cabezón arrepiéntete arrepiéntete es lo primero That's the first thing. si eres perdonado Viene la paz con Dios. Forgiven, the no tienes que hacer ningún tipo de rito. Sort of no tienes que pertenecer a ninguna religión. To to sort of Solo hablar con Dios y decirle, perdóname Señor. Say, Dame tu me, perdón. Give me Reconozco que soy pecador. Fui hecho de barro y el barro le embarra. Mud, mud perdóname. Y entonces la felicidad comienza. A transitar tu corazón. And then happiness begins to walk in your heart. Segundo elemento. Sáquense element, adelante para la felicidad. For joy, for happiness, be willing to start over. Estar dispuestos a empezar de nuevo. Diga que está a su lado, ¿está listo para empezar otra vez? As though the person beside you are you ready to begin again. Uno de los grandes problemas para la felicidad. One of the biggest problems for happiness. Es que estamos trayendo a nuestro presente todo lo que no nos ha servido en el pasado. Arrastramos todo aquello que nos ha hecho infelices y lo traemos para construir la felicidad de hoy. Qué torpes somos. We drag everything that hasn't been useful and we're trying to use those same things to Create happiness, today to be able to be happy, you need to have the capacity to renew and to begin again, to start over. Y esto se con el nuevo en and this begins with the with the new uh, be, with being born again in Christ. If you think that Christianity is changing what you think or your ideology and just is being in a church, then you will not be happy.

Voy a mirar todo lo que el pasado me deja. Voy me. a escoger con cuidado lo que me pueda servir. I'm gonna what y lo demás va useful. para afuera. Diga out. conmigo, va para afuera. Me, voy a desechar mis fracasos. Voy a desechar failures. lo que no me ha servido. Ahora lo useful. que me sirve, Now, lo voy a potencializar. Lo voy a usar para mi gloria. Para esa gloria que Dios me ha trazado. Si tú no tienes la capacidad de rearmarte, no podrás ser feliz. Up, Yo no happy. sé si ha fracasado y cuántas veces ha fracasado, pero la felicidad no consiste en no fracasar. La felicidad consiste en tener la fe. Para creer que lo puedo hacer. It happiness Lo vuelvo a intentar. I'll try again. Una y otra vez. Once again. Una y otra vez. Una y otra vez. Once again. Si sale mal lo vuelvo a intentar. If it goes bad, I'll try it again. Dios está conmigo. God is with me. Yo voy a rearmar re mi mente. I will build up my mind. Voy a recomponer mi corazón. I will, uh, voy a organizar my mis ideas. I will y lo my voy a empezar ideas. de nuevo. Con again. mayor With Con mayor fe, with eso hace a una persona feliz, saber person recomponer happy. su vida. No Mira este texto de Lucas 11:27-28. 11, mientras él decía estas cosas, una mujer de entre la multitud levantó la voz y le dijo: Hablando con Jesús, oiga lo que, dijo esta, mujer. Jesus, oiga lo que woman. dijo esta mujer. Look at what this woman said. Bienaventurado, sea feliz, dichoso. Blessed is, meaning happy, joyful. Hey. El vientre que te trajo y los senos que mamaste. Y él dijo, antes, bienaventurado, feliz o dichoso, los que oyen la palabra de Dios y la guardan. Mire qué principio el de Cristo. Look at the principle of Christ. Una mujer le dice bienaventurado el vientre que te trajo y los senos que te alimentaron. Y Jesús le dice no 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 espérate un momentico hija. And Jesus said, no, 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 wait a minute. La felicidad no está en lo que me alimentó sino en lo que me proyecta. La felicidad no está en lo que fui ayer, sino en lo que puedo ser con Dios. Lo que le está diciendo Jesús a esta mujer es esto: what Jesus is telling this woman is this. si yo no salgo del vientre de la Virgen María, no pasa nada conmigo. Y esta palabra me. suena como fuerte, pero es castiza, es, es español and this word sounds tough but it's, Jesús le está diciendo si yo no me desteto de María no logro nada con Dios it, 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 Myself from her, si tú no then te desprendes de tu pasado y de, y de los inicios tú no podrás proyectarte en la palabra y la voluntad de dios de through, puedes amar el vientre de maría y las tetas pero no puedes despreciar la voluntad de dios para tu eternidad you can love the womb of mary and her breasts but you cannot uh, uh, um, uh, um, um, oh my gosh. Um, siga así que está mejorando Uh, not value the will of God. I got a, brain, I had a brain fart. Sorry. Es difícil predicar conmigo, negrito. Yeah, yeah. Yeah, yeah. The Holy, yeah, Spirit, ya, Spirit. Holy Spirit. Escúchame. Tienes que aprender a recomenzar. You need to learn how to start over. Si yo tuviera el cedito de Maria en la cruz, ¿qué haría? If I would have had the breast of Mary no, the cross, would have seno de María usted lo que necesita es fe para vencer la muerte hermano no, you need there was not the breast of Mary is faith to overcome me están matando que me están matando yo vuelvo a comenzar Oh but they're killing me they're killing me I'm gonna start again La felicidad de esta cruz radica en que después de ella viene resurrección The happiness of this cross is that after resurrection Tú necesitas apropiarte del futuro de gloria You need to own the future of que está a tu lado vuelve a empezar cabezón Until the person beside you start Over big head. Yo creo que van a cambiar el nombre de esta iglesia a la iglesia de los cabezones, ¿no? They're gonna change this, the name of this church, the church no, no, of the big heads. ¿Ustedes saben que es de cariño que digo? You know, it's love okay. that I'm saying these Diga que está a su lado, hay que volver a empezar. The person, we need to start over. The person beside you, we need to start over again. veces va a volver a empezar? And people, may ask you, how many times are you start over again? As long as I need Y to. cuando me muera, adivine qué va a pasar.

tienes que vivir en una verdadera libertad una vida de total libertad a life of true and total okay. freedom pero qué es la libertad But what is freedom? pensamos que la libertad es hacer lo que nos place We think that freedom is doing whatever pleases hacer lo que te place es comer del fruto que desgració a Adán Eva to do whatever you want and whatever pleases you to eat from the fruits that Uh, uh, damaged Adam and Eve. Adán tenía libertad. Adam had freedom para hacer comer todos los frutos. to eat all the fruits. salvo el que Dios dijo que no. Except the one that God said not to. La libertad no es que tú puedas actuar como si fueras Dios. La libertad es que tú puedas actuar en la en el compás que Dios te abre para accionar. Para entenderlo mejor veamos lo que dice Santiago 1.25 okay. Más el que mira atentamente en la perfecta ley, la de la libertad. Y perseverar en ella, no siendo oidor olvidadizo, sino hacedor de la obra, este será bienaventurado, feliz, dichoso en lo que hace. ¿Qué es la verdadera felicidad? es true happiness? Vivir libre por la libertad que te da la palabra. To live free according To the freedom that God, that the Word gives you. I have one good news and one bad news. How many of you want the good news first? Who, who, which of you want the bad okay. news first? Okay. Okay. No nada. <laughs> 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 some don't so do want voy the bad or the good. No. Okay. No. <laughs> <laughs> la let's, do, let's read the bad news first. Tú naciste para depender de todo un universo. Tú libres, todo no puede ser. ¿Está bien aquí o se me bajó algo acá? ¿Está bien? Ok. Tú no puedes vivir totalmente libre y solo. You cannot live totally free, uh, free and alone. Tú eres codependiente del universo. You are codependent of this universe. Así que el que dice yo soy libre, es libre, que enferma, que tiene que ir donde el médico. So the one that says, "Oh, I'm free." Okay, wait until you get sick, then you Yo have to go back to it. soy libre. No vaya al Nofril a comprar comida, que muere de hambre. El libre. You say, "I'm free." Okay, then don't go to Nofril an and buy the fruit. Todo the el mundo depende de, de alguien, eat. ¿no? Everyone depends on someone. Es la es el la mala noticia para tus deseos indómitos de hacer lo que quieres. Those are the bad news for your uh, fleshly desires okay. to do whatever you want. La buena noticia cuál es? The good news are, are these: que tú puedes cambiar de amo. You can change <laughs> owner. O te maneja tu carne. Y eres esclavo de ella y del diablo que la programa. O escoges un amo amoroso que es tu diseñador y te proyectará a la gloria. O escoges un amo amoroso que es tu diseñador y te proyectará a la gloria. Nadie es totalmente libre. Free. Dios te está llamando a la felicidad a través de la libertad en su palabra. God is calling you to free to happiness through the freedom that comes with his word. Porque lo que te hace feliz no es que tú tengas el control de tu vida, eso no es la felicidad. Because what makes you happy is not the fact that you're in full control of your life. That, Para that's not ser happiness. feliz hay que eliminar lo que impide tu felicidad. To be happy you need to eliminate what doesn't allow your happiness to come. Y lo que impide la felicidad en ti tiene un solo nombre. And what doesn't allow for happiness to come in you has a name. Tu Your name. <laughs> tu eres el que impide la felicidad. You're the one that doesn't allow happiness. Tu, yo. Yourself. tu propio criterio, your own criteria. ser esclavo de tus deseos y apetitos. A slave of your and your Pero cuando tú escoges a Dios, But when you choose God, sigues tu palabra. You sigues su palabra, you continue His word. Esa palabra te libera de esas cadenas. That word frees you from those te hace libre de tus propios deseos. Makes you free from your own y en esa libertad eres feliz. And in that freedom, you're happy. Entonces ¿Qué diríamos? Estudiar la Biblia para ser felices. So to the Bible to no, porque tú no puedes pensar que la Biblia te da la felicidad en la cabeza. No, tú la metes aquí se te olvida. Here, Por eso it. dice que hay gente que la oye, es olvidadizo, dice Santiago. Tú necesitas ponerle dobra. Sujetar tu yo. Subject yourself, tratar duro, sin clemencia ese yo que te ha llevado a la no felicidad y hacer la voluntad de Dios en tu vida por la palabra que te ha revelado y cada que Dios te diga que hay que hacer algo hay que hacerlo no como un amo que te ordena sino como un Dios que te libera And every time God tells you to do something, you have to do it as if God is telling you, not as an owner that is obliging you to do things, but as a, a liberator that is giving you the happiness and the freedom. That you need. Una vida de real libertad. It's a life of true freedom. Libertad no es hacer lo que me place. Freedom is not doing what I please. Freedom is not being a slave of my own desires and my own uh, sins. Todos? Are we plugged Estamos in? Bien? Are we good? Number four. Number four. Okay. Número cuatro. Number 4. Necesitamos asumir. We need to assume y disfrutar nuestra identidad. And enjoy our Diga esas dos palabras. Two words. Asumir. Assume y disfrutar mi identidad. And enjoy my Hay gente que no disfruta lo que son. There are that don't enjoy what they are. Y tampoco aceptan lo que son. aceptan lo que son. O sea, yo, por ejemplo, soy un tipo muy bonito. Por ejemplo, I'm a very good-looking man. I'm very careful with what with no, if you laugh. ¿Sabes yo sé que soy bonito? You know why I know that I'm, that I'm, I'm pretty. Porque aunque no tengo la estatura de, de Jean-Claude Van Damme y el cuerpo. Because even though I don't have the height of Jean-Claude Van Damme, bueno, más o menos lo tengo. Lo es que el pecho él está bajo de mi barriga, pero más o menos es como. I can't have it. It's just that his big chest, it's for me, it's down here. Pero sabe, yo no puedo tener todo lo que él tiene. But I can't have everything that he has. Pero asumo mi identidad. But I assume my identity. Con esta pinta, no más para ser feliz. <laughs> With these looks, I don't need anything else to be, to be happy. What do you gain having the looks of Jean-Claude Van Damme and then having your children kill themselves? Tu you need to accept your identity. Tal Maybe, no eres de la Maybe you're not of English royalty. Tal Maybe you were born in some town in Latin America. Tal Maybe you're not this big economic. Uh, Te toca estirar ese sueldo para pagar ese basement. Where you live Tal vez no sea la persona más inteligente e intelectual del mundo. necesitas calculadora para saber cuánto es 2 más 2 Pero sabes. But you know what? En ti está todo lo necesario para que una persona como tú sea feliz. But in you is everything that is needed for a person like you El to be happy. científico no puede ser feliz con lo que tú tienes, él sería un desdichado. The cannot be happy with what you have. The millionaire cannot, would not be happy with your basement. He, would, he wouldn't be happy. And Jean-Claude Van Damme wouldn't have any contracts with your looks. But the, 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 the true thing is not happiness in relation to others or compared to others, si but in relation es, to me. Si yo soy feliz, lo demás Pasa a segundo plano. If I'm happy, everything else is second, second stage. Asume tu identidad. Assume your identity. Ama quién eres tú. Love who you are. Parte de la infelicidad de esta sociedad es que la gente no ama lo que ellos son. Part of the lack of happiness of this society is that people don't love who they are. Entonces una mujer se pone senos más grandes para amarse más. So a woman gets breast implants to love herself more. En verdad ya se desprecia. Lo que quiere es que alguien la ame. No por lo, lo poco que ella es, sino por lo mucho que pueda aparentar. En realidad, ella no aprecia a sí misma. Ella solo quiere que alguien más aprecie no lo que ella es, sino lo que ella parece ser. Y los muchachos tampoco que quedan atrás. Se ponen, ¿cómo se llaman? Pantorrillas. Se ponen pantorrillas para que les quede la pierna gorda ahí. Y luego los chicos se ponen falsos muslos para que parezca que tiene piernas gordas. Él tiene piernas gordas, pero él es un patiflaco en el alma toda la vida. lo será. He, has, he may have big legs but he is completely flat spiritually porque eso es desamor That's lack of love of our identity. Uno tiene que amar lo que uno es. You need to love who you are, no porque seamos lo mejor del mundo, not we're the best that there is, sino porque somos lo mejor para el plan de Dios con mi vida. Nadie puede ser feliz con lo que yo tengo solo yo. El millonario me. necesita todo eso para buscar la felicidad. Yo lo encuentro tomando un Tim Horton. The millionaire needs all of that to be happy. I find my happiness having a simple coffee at a Timmy's. De Another person may, in order to be happy, they may need to go eat a Sunday afternoon on their jet to Monaco. I sit in my house having a, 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 an arepa with coffee and I'm Happy as ever. Tú necesitas asumir tu identidad you to your Y darle gracias a Dios por lo que eres Escuche esto, Lucas 10, 18 al -20. 20 Les dijo Yo veía a Satanás caer del cielo como un rayo He aquí os doy potestad de hollar serpientes y escorpiones Y sobre toda fuerza del enemigo Y nada os dañará Pero no regocijéis De que los espíritus se os sujetan si no regocijaos de que vuestros nombres están escritos en los cielos. Escúcheme, estos son los 70 que vienen después del mensaje. Se me está cortando un poquito el micrófono, me parece? Yo tengo una, una interferencia. ¿No? ¿Entonces es mi audífono? Sí, sí. Sí, ok. ¿Es aquí? Ok, gracias. Ok. Escúchame, los 70 vuelven después de, de los milagros que vieron. The seventy come after the seventy people. They come after the miracles that they saw. The seventy were saying, "Oh Lord, God, we, uh, Jesus, we casted out demons. We, we would yell out, and all the demons would come out." You could see the happiness on it. How can I know that you could see it? Jesús dijo, no por esto. O sea, <laughs> because Jesus said, Do not be no, nevertheless, do, it, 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 he said, do not rejoice in this. What they were waiting for Jesus is that he would say, You know what, John, there is your potential. Peter, you're reaching that level. Todos, a todos se les iba, les iba a resaltar algo supuestamente. Pero él les dice: escuchen, eso les produce alegría, pero hay otra cosa que les produce felicidad, caballeros. Said, produce joy, no se regocijen por la autoridad que tienen ante los demonios. Sean felices de saber que su nombre está escrito en, la, en el libro de mi papá. Be happy to know that your name is written in the book of my father. Es decir, la felicidad no está en lo que haces, sino en saber que eres un hijo de Dios. es suficiente. God. What you are for God is enough. Lo que hagas es secundario. What you do is secondary. Tu gozo no puede depender de lo que tú hagas. Your joy cannot depend on what you sino do, de quién eres. But on who you are. Tu nombre está escrito en el libro del papá allá en el cielo. Your name is written father Jesús preparar un lugar para ti. O sea, que lo que uno entiende es que después Jesús que resucitó. So what we understand is that after Jesus resurrected, he went and he looked and he told the father, Show me the book of the family. Y ahí el libro. And there was the book. Llamó he called angels y le dijo, Miren. and he said, Look. Cada uno le vamos a hacer casa. Each one of these we're going to build a house for them. Y los dijeron, ¿Y con qué material? And the angels said, But with which materials? With their obedience and their works, we'll begin to, work, to uh, build here in heaven. Tu verdadera felicidad está en saber que tú eres un hijo de Dios. Si logras hacer cosas grandes en la tierra, serás un hijo de Dios productivo en la tierra. Pero eso no te asegura la felicidad. But that for you. La felicidad de echar fuera un demonio es para el que le salió el demonio. Demon demon la felicidad del que echó el demonio es mantenerse como un hijo de Dios, aunque la gloria le esté dando, le esté haciendo caritas. The happiness of the one that casted out the demon is to remain as a child of God, even though the ones that todo are looking at him are, are congratulating him. Todo lo que ataque tu identidad con Dios. roba tu felicidad anything that attacks your identity with god will steal your defiende tu identidad en dios defend your identity in god. al espejo look at yourself in the no importa mirror. lo que estés viendo tú doesn't di, matter what you're looking yo soy feliz tengo todo lo necesario i have everything that is necessary con lo que tengo puedo ser más feliz que el que tiene más que yo with what i have i can be more happy than the one that has dale fuerte more than what y aplauso al señor Give a esa es la, la felicidad de cristo the that's the happiness of christ quinto number five. para ser feliz to be happy es necesario It is necessary. ser consciente de una vida de destino. To be aware of of si hay algo que le roba la felicidad al ser humano es no tener nada al final garantizado. Tú levantarte todos los días a decir, bueno, ¿y qué era que me toca hacer ahora? You getting up every morning and thinking to yourself, okay, but what, what do I have to do now? Anyone would get depressed. Like Jesús. Look at Jesus. Jesús conocía su destino no? Jesus knew his destiny, right? Se lo dijo a los discípulos. He told it to his disciples. Yo para esto he nacido. For this I've el been born. Sabía he que había venido a la tierra. he knew why he came to this Así earth. que cuando la gente lo, lo, lo trató de matar un día que lo quisieron tirar por un peñasco. So when the people tried to kill him, they, they, when they tried to uh, uh, throw him down a cliff, él sabía que el destino de él no estaba morir en un abismo sino en una cruz. He knew that his destiny was not to die being thrown off an abyss, but to die on a cross. And when he went to Jerusalem, he was welcomed with palms. In, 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 uh, in Eso tampoco le importó. Él sabía que su destino y su gloria estaba en su resurrección. Not, Para tú ser feliz tienes que tener claridad del destino que tienes en la tierra. You to be happy you need to, know the, you need to have clarity of the destiny that you have y tu on destino earth. no puede estar limitado al día que te mueras. And your destiny cannot be limited to when you die or the day that you die end. Para ser feliz hay que tener un destino que alcance hasta la eternidad. To que si la muerte venga, que va a venir. Aún tú tengas destino después de muerto. Muchos de tus grandes traumas para la felicidad radican en el miedo a que la vida se te acabe. sé feliz, la vida nunca se te acabará. Cabezón otra vez. Be happy, life will never end. Big head, one more time. Porque el que cree en Cristo, aunque esté muerto, vivirá in Christ even if they perish porque or die they will live because you have eternal life porque si este cuerpo se te acaba hay otro tabernáculo mejor en el cielo preparado a tu estatura y medida because if this body ends is another tabernacle that is even better prepared in heaven in the right measures for you por miedo a morir nos perdemos la vida dying, lose y la vida es tan complicada que nadie sale con vida de ella Así que tú tienes so que hacer need, planes de identidad, perdón, de, de, de destino eterno. So you need to make plans of eternal destiny. No, yo voy a hacer mi plan para la vida. No, no, I'm to make my plan for my life. Yo voy a pagar esta casa. Voy a comprar un I'm buy a cottage. Y entonces voy a, voy a comprarme un, un lugar en Miami. Y yo aspiro a los, a, los, a los 70 estar sentado en una hamaca tomando. Eh, piña colada y viendo al pastor por Facebook. And I aspire that when I'm 70 I can be sitting, uh, laying in a in a hammock and drinking piña colada and watching Pastor Ruben on Facebook. Y con ese con ese sueño tú luchas. And with for that dream you fight. Te da fuerzas. You you fight. Pero sabes. But you know what. No te asegura la felicidad.

is because your destiny had a breaking point that was very small and earthly you need to put your eyes on Jesus the author and Tú consumer of your faith you're going to where he is your, your mind your goal is to see si him to find him if I have to lose everything to find him I'll lose it that's my destiny all earthly things are momentary I will not risk the earth Things for the eternal things. Tú tienes que ser consciente del destino que Dios te ha trazado. You need to be conscious of the destiny that God has traced for you. Un destino de hacer historia en la tierra. A destiny of making history on earth. Pero un destino que tiene como objetivo el cielo. But a destiny that has an objective heaven. Dios no te dio la vida para que hagas grandes cosas en la tierra y te quedes en la tierra, God did not give you your life so you can do great things on earth and then just stay here. Dios ha soñado tenerte en el cielo. God has dreamed to have you on heaven. ¿Sabe qué dice la Biblia? In heaven, you know what the Bible says? Que es dicho a los ojos de Jehová, la muerte de sus santos. Feliz. Dios es feliz cuando muere un hijo la Dios es feliz de de Dios. the difference between the way God Cada que uno and the way aquí se muere, Dios hace fiesta. Wow, ya viene. Cumple destino. Says, yes, he's Ahora coming. sí lo tengo. Ahora sí Now lo I voy, voy a proyectar eternamente. Now I want to project him eternally. Ya no hay un cuerpo ni unas limitaciones humanas. Ahora sí va a fluir como mi hijo eternamente. Now not a body and human limitations. Now he can flow like my child eternally. Y mientras tú estás pensando, ¿con quién a casar mi mujer ahora que me voy a morir? And then you're, well, in the meantime you're thinking who is my wife gonna, gonna marry now that I'm gone. hermano verá que encuentra que encarte cada uno con lo suyo. Yo voy por lo mismo al cielo. Listen every every person needs to deal with whatever they have to deal with, Ya estoy con él, ya el problema es del otro y la otra, es que no, yo Ya voy para adelante. Once I'm there, I'm there. The problem that remains here it stays here. Mateo 24. Versos 45 24, al 47. Verses 45 to 47. ¿Quién es, pues, el siervo fiel y prudente al cual puso su señor sobre su casa para que les dé el alimento a tiempo? Bienaventurado, feliz. Aquel siervo al cual, cuando su señor venga, le halle haciendo así. De cierto os digo que sobre todos sus bienes los pondrá. Escúchame. La felicidad es que cuando Jesús venga, tú estés haciendo lo que él dijo que deberías hacer. Porque según hayas hecho la voluntad de él, Dios te pondrá dice ahí. God will put you, it sobre says right todos sus bienes. There, Escúchame, en la tierra tú tratas de tener bienes. Listen, y Dios dice, sigue mi voluntad que yo te pongo sobre mis bienes. Says, you, tú luchando por pagar una casa y yo te tengo aquí un universo entero que es tuyo, cabezón. You, Tienes que ser consciente de tu destino. Mire lo que dice la armadura del creyente. Look at what it says. That the um, armor of the believer. Dice que en la cabeza hay un casco, un yelmo. It says that in the head there's a helmet. Ese casco lo llama el yelmo de la salvación. That is the of es decir, mis pensamientos say, tienen que estar puestos en la salvación. Need to be put on Todos los demás pensamientos pueden ser peligrosos. Que nada separe mi mente de la salvación. Y allí estaré seguro. And there you'll be sure. Seré feliz. And I'll be happy. Es más, more, puedes vivir en tristeza en la tierra siendo feliz por tu destino eterno. You can live sad on earth, being happy for your eternal destiny. ¿Me está entendiendo eso? Are you understanding what I just no, said? Oh no, you give yourself to Jesus and you live like this every day. Eso es That's a lie. <laughs> usted puede vivir a veces hasta you can live sometimes even crying. Pero feliz. But happy. porque sabe que esas lágrimas no son de impotencia y abandono you know sino de procesos de gloria que se manifestarán en tu vida sino aquí después que te vayas pero son lágrimas de gloria que se manifestarán en tu vida y si no se manifiestan aquí se manifestarán ahí número seis una vida de crecimiento y desarrollo interior una vida de crecimiento y desarrollo diga, interior o oh, diga una vida de crecimiento y desarrollo say a life of growth and development usted está vivo your life y lo vivo crece and what's a life growth todo estancamiento ataca tu felicidad all sort of of, of of a spirit of being stuck attacks your happiness todo lo que te mantiene en una inestabilidad en una perdón estabilidad improductiva daña tu felicidad everything that that keeps you in being improductive will damage

That we, are, that we are perfect now and that we have reached the perfect point of maturity. Pero eso es mentira. But that's a lie. Nadie puede es decir que es totalmente maduro. No one can say they're, they're completely mature. En Every day we're growing. Yo mismo he tenido que decirle hasta a ustedes cosas que les enseñan así no así no es y me he tocado cambiárselas porque no las sabía o que en ese momento las sabía desde mi óptica y mi limitación. Even I have had to set some, say some things to you and then correct myself because at that point I knew them from my own perspective, but I realized that I was wrong and I grew. En parte y en parte because in part we know and in part we prophetize. Las, son las que Dios da, esas no Prophecies are the ones that God gives; those don't change. Pero las que están al estar a mi but the words that are tied to my human knowledge can be uh, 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 influenced by my um, Human capacity. Es por eso que tú tienes que verte como alguien que está creciendo. You need to look at as that is si te ves como alguien en el proceso de crecimiento, la felicidad vendrá a tu vida. Porque will come cuando to aparezca el fracaso y te dé dos bofetadas, when and slaps you twice, tú no perderás la felicidad. You will not lose happiness. Porque tú sabes que tú estás creciendo y que ese fracaso sirve para lo que viene. El grave problema de perder la felicidad el uh, fracaso es porque el fracaso golpea la imagen que de ser gente Es que el fracaso golpea la imagen que hemos querido mantener de ser gente sólida y feliz. That we're solid people and happy people. Pero cuando somos más sinceros, and when we're more sincere, asumimos que estamos en procesos. Le damos la imagen a la gente de ser personas en procesos. Si por ahí viene un fracaso, If a comes no that dolerá path, tanto porque ya hemos anunciado que yo estoy en un proceso. Necesitamos crecer. We need to grow. Más y más. More and more. Tú necesitas ser mejor para todos los roles que desempeñas en you la Tierra. Be you, uh, uh, um, Un ejemplo muy claro. A very clear example. Hombre o mujer. Man or woman. De ninguno Entonces no dicen nada, les pongo ninguno. <laughs> Hombre o mujer Hombre o mujer. Bueno, pongamos a la mujer como centro de pero Let's put al, hombre, al hombre como, como malo el paseo. the woman as the center and the man as the, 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 the bad guy. Un hombre ve a una mujer y dice, mi amor mamita está es, señor dame me quedo soltero. A guy looks at a, looks at a woman and he says, oh Lord this is the one, her to me carita, or I'll stay single. compra loción, le manda flores hasta que la conquista. He buys cologne, he sends her flowers, until he Ese her. tipo se vuelve un cupido en vida. He cupid in, hasta, in life. hasta la mira así como con cara de bobo. Ay, he even looks at her with like that that foolish face. La estrategia es conquistarla. Because the strategy is to conquer her.

Let's go to the Tim so no corazón, contra ya no Tim Hortons, vamos a No no no, we're a gonna go to Tim Hortons. So ti, no a no. No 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 tú, yo, tú mereces lo mejor. Because you deserve the best, La mujer se enamora del galán. And the woman falls in love with the guy. El objetivo, se casan. The objective, they get married. Llega la luna de miel. Then the honeymoon comes. Como todavía él quiere algo nuevo, entonces se porta mejor que nunca en la luna de miel. Since he still wants something new, then he, he behaves in the best way possible. Si comen la miel y se caen de la luna. They, they eat the honey and they fall off the moon. Y entonces comienzan cambios. Ya ahora es ella es que mi amor me ayuda, hágale rápido que está dormida, vamos a llegar tarde a la iglesia por usted. She says, uh, "Dear, can you help me?" He says, Listen, hurry up because we're going to be late to church." Fue que parecido con la realidad mera coincidencia, ¿no? Any any likelihood to reality is just a coincidence. Okay. Entonces él cree que como ya la tiene, ya llegó. So he thinks that since he already has her, no he there's nothing else to do. Por eso ese hogar va a ser infeliz. That be ¿Cómo hacer para que ese hogar sea feliz? We, que ese hombre siga creciendo cada día para llenar esa mujer. That, that y en woman. ese crecimiento personal de él será un mejor esposo. That, that him, y cuando los husband. hijos él quiere ser un mejor padre. Come, be esa actitud de querer ser mejor uno mismo Trae la felicidad a su ambiente. That attitude of us wanting to be better, it brings happiness. Pero cuando tú sales del trabajo, te sientas ante el televisor. Ahí, tráigame una cansado. Que acabó you, la vida. when you get out of work, you sit on the couch and you get the controller and you say, "Bring me a, a drink, because I'm tired." No solo serás gone. un infeliz al frente de televisor, sino que serán felices todos los que rodean tu televisor. Well, Ay, you, you, you un aplauso, señor. Lo que pasó ahí que muy callados. You won't only be unhappy watching the TV, but everyone surrounding you will be unhappy as well. Proverbios 3, 13 al 17, bienaventurado, feliz, dichoso, aquel que haya la sabiduría y que obtiene la inteligencia, porque su ganancia es mejor que la ganancia de la plata, y su fruto es más que el oro fino, más preciosa es que las piedras preciosas, y todo lo que puedes desear no se puede comparar a ella. La argura de días está en su mano derecha y en su izquierda riquezas y honra. Sus caminos son caminos deleitosos y todas sus veredas paz. ¿Dónde se origina? En una persona.

O mejor madre, si es mejor hijo, si es mejor ciudadano, si es mejor empleado, si es mejor cristiano, etcétera, etcétera. Ask yourself if you're a better husband, a better wife, a better friend, a better brother, a better sister, a better etcetera and etcetera. Si dejaste de crecer, dejaste de ser feliz y dejaste de ser una fuente de felicidad para otros. If you stop growing, you stop being happy and you stop being a source of happiness for others. Okay. Número 7. Number seven. Para ser feliz to be happy. se requiere una vida de servicio required, que se pueda replicar en otros. Siga conmigo, replicar en otros. En verdad nacimos para servir. In reality, we were born to serve. El medio en que estamos no es para que el medio nos sirva sino para nosotros servir al medio. Todos vamos a sacar algo del medio. Todos vamos a sacar algo del medio. Get something out of the medium. Pero la felicidad está en que el medio pueda ser influenciado por mi vida. Is in the being by my life. Es decir, si tú estás en un lugar y ese lugar no es influenciado por ti, tú no existes para ese lugar. Para que el medio sepa que tú existes, tú tienes que hacer algo con ese medio. Fuimos diseñados para servir. Para servirle a los demás. To serve the The rest, the Para others. servirle a la naturaleza para servir a toda la gente que nos rodea to serve that us. y obviamente fuimos diseñados para servirle a Dios we cuando tú dejas de servir dejas de ser feliz When you stop serving, you stop being happy. cuando tú dejas de ayudar a otros la felicidad corre de tu vida When you stop others, happiness flees from your life. porque uno de los ingredientes más importantes de la felicidad most in es tener la gratitud de otras personas para ti es tener la gratitud de otros hay más bendición en dar que en recibir tú eres feliz cuando das are happy when you cuando tu felicidad depende solo de recibir recibir da alegria. When you receive, when your happiness depends only in receiving even though receiving does bring happiness. But tú eres you're happy when you're able to get that happiness from what you give, not from what you receive. Y no es, no es un asunto filosófico. And it's not of some philosophical matter. Es un asunto de desarrollo espiritual. A, of, uh, cuando a ti te, gusta que te den. When you begin the walk of faith, the logical thing mudo? is that you want people to give Tell you. Mami. Todo para mí. Everything for me, everything entonces for me. Y tienes el espíritu todavía de mendigo. So then you have this spirit, that spirit Señor, dame, of a beggar. Señor, dame. Lord, give me. Y le dice a los hombres, dame. And me dieron, And ¿qué you, me vas a dar? You say, you ask, give me, give me. Pero cuando el espíritu comienza a formarte adentro. When the to form you inside, sin tú saber cómo comienza a generarse una profunda alegría cuando das. Without you knowing how a profound happiness begins to uh, develop when you give. ¿Sabes cuán cerca estás tú de la felicidad? You know how close you are to Lo sabrás cuando sientas más gozo en dar el diezmo que en recibir tu sueldo. ¿En hey, qué pasó? el que nadie dijo nada? ¿En que todo todo Mire, cuando usted entrega el diezmo, usted siente felicidad. Eso es happiness. espiritualidad. Porque en términos normales, un ser humano no va a sentir feliz de la plata que lleve para sus hijos y ponerlo en un platón. Porque en natural terms a human being is not going to be happy taking the money that they for their children in, normal. por eso que la gente un dar plata iglesia. Es el razonamiento de los infelices. That's the of the porque are ellos sienten que con lo que dan pierden el motivo de su felicidad que es tener. Pero cuando somos conscientes de lo que somos, When of who we are, damos porque dando somos más. We give In giving, we are more. Y eso no aplica solo a la iglesia. Tu espiritualidad se nota en su crecimiento de felicidad. Cuando eres feliz dándole a otros. Le voy a contar una historia. No historia, le voy a contar una realidad. Este fue el año donde tuvimos que sembrar más. was the year where we had to, uh, The most. Solo para liderazgo y trabajo compramos 120 y tantos regalos. A eso se nos suma que el Espíritu Santo nos pone cargas por ministerios que pasan necesidad. To that, it's added that the Holy Spirit puts burdens in our hearts for ministries that are going through difficult times. And I'm going to tell you, before the eyes of God, we think first in giving those ministries than our children. Y uno siente una alegría profunda. And we feel this profound happiness de poner un giro y que le llegue un mensajito de WhatsApp de otro país y diga, uy, supiera lo que hiciste, pastor. Of, sending this, of sending this money and receiving a message on WhatsApp from a pastor saying you no idea what this means to me. Eso me hace más feliz a mí que el regalo que alguien me da. That makes me more happy than that gift that I could receive. Pero eso no es una virtud mía, ese es el desarrollo del Espíritu en nosotros. But that's not a virtue of mine, that's a development of the Holy Spirit in us. Ahora, si tú para dar das lo peor. Now in order for if, infeliz, if to give you give what's worse, then no, you can tell that you're not happy. Algo, because you think that when you're giving something you're losing something from you. When you give something material you're not losing anything you're in you're uh, Making your, your spirituality rich. Por eso que en esta generación no podemos dar lo que sobra ni lo que nos sirve. Yo recuerdo hace años en la iglesia estaba en el otro local. Alguien vino y yo tengo unas cosas para la iglesia. Y yo no estaba, las llevaron a la iglesia. I wasn't there, so they took Cuando yo the llegué, the yo vi las cosas. When I came to the church, I saw the un microondas viejo que siquiera lo hubieran lavado otra cantidad de cosas además de feas y sucias eran bunch, basura rather, old, y yo dije yo tengo que cambiar la iglesia la iglesia cómo va a dar basura sí, a lo, se me quedó ah no aquí se me quedé aquí sin nada pero aquí está está bien allá uh -huh. qué pena con ustedes pero mire todo eso hipote en todo eso alguien oh, well, uh, um, no, what, what me dijo venga, esto le puede servir a que nada nada no le puede servir lo que no le sirve a uno que no sabe dar no le sirve a uno que necesita recibir y comenzamos el proceso de enseñar a la gente a dar bueno y de una vez le digo conmigo y con mi familia usted debe saber si usted no da algo a nosotros no se enoje si le ve eso a alguien si se lo ve a alguien es porque a mí me gustó. If you see if you see it on someone else, I, do no I will never give something that cuando I Cuando yo voy not de viaje like. voy a llevar corbata busco las que más me gustan. Cuando, cuando, cuando voy de viaje. Oh, when I'm, when I'm on a trip and I'm gonna go give ties out, I give the ties that I like Y es algo que hacemos the en familia. And that's that we're porque in the es necesario saber que uno. Es feliz cuando logra dar a otros Because felicidad. To to give uh, to give Yo le pregunto, ¿cuánto alguna vez han dado un mercado a una familia? Dígame la verdad. ¿No se siente usted más feliz dando ese mercado que comprando el mercado para su casa? Da más felicidad than buying eso. Yourself, As, Así ese mercado que usted le dio a esa familia valga la décima parte de lo que compra para su casa. En este año que hemos sembrado tanto, Now in this year that we have so much, los regalos para mis hijos my children, fueron tantos que no cabían ahí en la sala. Tanto que tocó que esconderle la mitad porque qué hacemos con todo eso por ahí en la casa. Son demasiados. Because Guardemos estos para después. So Mientras usa esto y los acomodamos y los vuelvo a regalar. Well, he uses this and then we give them away. Pero tú necesitas entender que tu felicidad no está en tener, tener y tener. But you need to understand that your happiness is not in having, having, having. Que te sirvan, te cuiden y que tú eres el importante. That it's useful for you and that it's important to you and that you're the important one. Tu felicidad comienza cuando tú ves a los demás como superiores a ti mismo. Your happiness begins when you see everyone else as superior to you. Mire lo que dice el Salmo 127, un texto que todos conocemos. Psalm 127 por demás es que os levantéis de madrugada y vayáis tarde a reposar y que comáis pan de dolores, pues que a su amado dará Dios el sueño. He aquí, herencia de Jehová son los hijos, cosa de estima el fruto del vientre, como saetas en mano del valiente, así son los hijos habidos en la juventud. Bienaventurado, feliz, dichoso, aquel que llenó su aljaba de ellos no será avergonzado cuando hablare con los enemigos en la puerta. Tu felicidad debe ser servir. Needs to be to serve, y poder replicarse en otros. Mire que ahí dice herencia de Jehová son los hijos. Así que la felicidad consiste en dejarle a Dios tu vida viviendo la otra persona. Asegúrate que tus hijos y tus generaciones quieran vivir tu vida. Make sure that your children and your generations want to live your life Eso te hará feliz a ti. That will make you happy. Y ellos serán pro, pro, se estarán más propensos a la felicidad. And be more, uh, uh, open to happiness. Porque siempre es más fácil ser feliz continuando lo que alguien empezó que tener que empezar de cero a cometer errores. It's to be happy a that had than from Dios quiere hacer de nosotros gente feliz. God wants to make us happy Dios nos ha asignado a la felicidad. God has assigned us to happiness. Esa felicidad viene a partir de conocer la voluntad de Dios para mi vida. Esa felicidad va más allá de la alegría y de la tristeza. Y esa felicidad tiene algunos elementos que te los termino, te los doy y terminamos con eso hoy. ¿Cuántos quieren ver esos elementos de la felicidad? Rápido, uno. Number one, una vida de gozo a joy, que nos permita superar las tristezas. Dos. Two, una vida con propósito y a a alcance purpose, hasta la eternidad. Tercero. Una vida con objetivos terrenales que le dé un sentido a los retos del día a día. Cuarto. Una vida de fe. A life of faith, sueñe, that that dreams, beliefs, and battles for what's impossible. Quinto, and number five, una vida que logre en otros. a life that accomplishes continuing in others. Es la That's happiness. Complicado. It seems complicated, Pero si la, si la en una sola frase, but if you summarize them in one phrase, fácil. it's easier. Es Hacer la voluntad de Dios para tu vida. It's doing the will of God for your nada life. más te hará feliz. Nothing else will make Hay you otros happy. planes que te pueden hacer más rico. There are other plans that can make you richer, Dar más alegría. Give more, give more agitar joy, más tus pasiones. Ag agitate your passions, darte una imagen humana más respetable para los hombres. Nada ni nadie te hará más feliz que la voluntad del que te dice yo. Fuerte ese aplauso. Colócate de pie por un momento. Stand up for a moment. Colócate de pie. Stand up for a moment. Asignados a la felicidad. happiness. No podemos enfocarnos simplemente en ser cristianos de iglesia. We cannot focus on being simply Christians of the church. Tenemos que ser felices. Esa es una obligación que tenemos en la tierra. That's an obligation that we have on this earth.